female eka ti-Xmas 17 vavasati va hlangana na swilo swa ku tala xin'wana lexi kumbexani xi vavaka hileswaku a wu koti ku tshemba munhu a wu tshembi na munhu loyi a nga le kusuhani na vona hikokwalaho ka ku siku na siku ku na vavasati vo ringana 3 lava hundzaka misaveni emavokweni ya vana va vona kambe vavasati va hina va ha ya mahlweni va kombisa nyiko ya vona eka xiyenge xa best female vayimela ku langwa hi lava 17 Best Xitsonga female. ku phikizana lava landzelaka Shonga, munhu wa wena wu na munhu wa yena Dr. Sophie, sevanena masewa Sun Glenn, makulantete vana va bavo Nomonde, Flora Machauke, Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Vunanga i vutomi. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. #XMA17. muwini u ta kuma trophy na 12,000 rands eka best Xitsonga female loyi a fambaka na sagwadi i Dr. Sophie. vangenile masewa lava yo masewa porotali masewa masewa porotali masewa masewa vatosambana masewa pino vatakasana masewa ami vavoni masewa avakete masewa lava yo masewa porotali masewa pino vajina masewa vajina vamasewa lava yo masewa vangenile masewa pino vangenikana vamasewa vamasewa kaindawo Yo, ibalate ko hinkwaro va masewa mina na mi tamba va masewa mina oh ni mi vonile va masewa mina a mavota je mavota ni kesa wa kokwani ni ri thokozani hinkwenu a hi thokozani hinkwenu ku thokoza va kokwani thokoza ya mukwambula loko yi phahla ya tirha mani yi na masingita Mengele ko yingiseleni ama